Martonggo ma hita. Damei ni Naibata ma na mangatasi sagala hauhuron, in ma na patotapkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amin. Nasiam hasoman sahaporsayaon, ambilan malas ni uhur hubanta sadari on, tarsurat ibagas Pilippi bindu 3, mamungkah humbani ayat 4b ronsi ayat 14. Sonon ma hata ni Naibata. Ai anggo adong halak na legan, na mangagan adong sipangunsagahkonni ibagas daging, ahu buei nang. Tarsunat bani ari paualuhkon, marasal humbani halak Israel, humbani marga Benjamin, halak Heber, anjaha tubuh humbani halak Heber, halak Parisei mangihutkon titah in. Garang mardakdaki kuria in, seng dong sihataon ibagas sapintoron mangihutkon titah. Tapi paruntungon hinan pe bangku, harugian do in huhira halani Kristus. Tongon haganup do harugian huhira marimbang hamuliaon ni panandaion bani Kristus Jesus Tuhankin. Marhalanisi harugian do bangku ganupan ai, anjaha tompoh-tompoh do ai huhira, ase bangku Kristus. Ase ibagas Ia ahu jumpah, seng marhapintoron sandiri marhitei titah, tapi marhitei haporsayaon ibagas Kristus do. Ai ma hapintoron na humbani Naibata, maronjolon bani haporsayaon. Ase hutanda Ia ampa hagogohon ni parpuhoonni ai, ampa hasadaon bani sitarononni ai, gabe songonsi ibagas parmateini. Andohar das ahu hubani parpuhoon humbani na matei, seng ope na dob jumpah ahu ma ai, atap na dob gokan dear ma ahu. Tapi sai huparayak do ase jumpah ahu, halani na dob tinangkap ni Kristus Jesus ahu. Nasiam sanina, lape huhira na dob jumpah ahu ai, tapi on do tene. Huhalupahon do na i pudingku, huparayak na i lobeihu. Dompak tujuan ai do hupojong, dompak upah hamonangan ni pandiloon na hun babou, na humbani Naibata ibagas Kristus Jesus. Amen, ai ma dasni. Nasiam kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Adong do jolma gijang uhurni halani na markualitas ia. Misalni pandei, pentar, janah bayak. Bahat do jolma na sonon on na adong i dunia on. Tapi adong do homa jolma gijang uhurni, tapi lang adong kualitasni. Lang pentar, tapi bodoh. Lang ibotoh atap aha do na sigijangkononni ibagas goluh on. Tapi porini pe lang berkualitas, tapi domma gakni tabiatni margijang ni uhur. Tapi adong do homa sonon. Age pe markualitas ia, pentar, pandei, bayak, tapi totap do ia martoruh ni uhur. Biasani sonon ma jolma na dear mangihutkon rosuh ni Naibata. Mase boi jolma sonai? Age pe adong kualitas, age pe pentar, age pe bayak, tapi boi totap ia patoruhkon uhurni. Sasintongni, Jolma na sonon on bisa terjadi, ai ma halani panandaion. Isadarini do paboa haganup na adong bani, hapentaron, habayakon, ai ma sibere-bere ni Naibata. Janah haganup na adong bani ai, hapentaronni, gogohni, habayakonni, isadarini, lang boi ai iajamkon atap iunsagahkonni laho mandapotkon hagoluhon na manongtong in. Halani Naibata do ibagas idop ni uhurni na mambere haluahon. Ai ma mambahen ia totap martoruh ni uhur. Age pe dong bani, age pe markualitas ia, sadar do ia. Na adong bani ai, sibere-bere ni Naibata, janah lang boi iajamkon laho mandapotkon hagoluhon na manongtong in. Kira-kira sonai do pola pikir ni si Paulus bani panorang ijia, Bapa Inang. Sebenarni, anggo mangunsagahkon daging, seng adong imbang ni si Paulus, age mangimbang halak Jahudi bani panorang ijia. Halani memang Paulus sandiri, anggo secara lahiriah, punya kualitas na luar biasa do ia. Halani aha? Isobutni do ijon, tarsunat bani ari paualuhkon, janah marasal humbani halak Israel, humbani suku Benjamin, halak Parisei mangihutkon titah, janah na paling luar biasa, garang do ia mardakdak halak Kristen, janah lang adong sihataon bani ibagas mangihutkon titah in. Jadi sasintongni secara lahiriah, secara hadagingon luar biasa do tumang Paulus. Jadi semangatni hinan ijia laho mardakdaki kuria in luar biasa. Menurut Paulus hinan, aha na ihorjahonni ai, ai ma hasintongon i lobei-lobei ni Naibata. Jadi pola pikir ni Paulus hinan, ai ma songon pola pikir na adong panorang on, ai ma mabuk agama. Buei do halak na marugama panorang on, lambin roh bahatni ibunuh halak na legan, lambin roh bahatni ihorjahon hajahaton, ibunuh agama na legan, menurut ia ai ma na benar i lobei ni Naibata, janah masuk surga ma ia anggo ihorjahon sonai. Sonai ma pola ni pikir Paulus sebelum Paulus bertobat. Secara lahiriah, secara militansi beragama, luar biasa do tumang Paulus. Tetapi hita haganup kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, dob konsi marjumpa Paulus pakon Tuhan Jesus, dob konsi itanda Paulus Tuhan Jesus Kristus, aha do na gabe kesimpulan ni Paulus bani goluhni? Anggo nini bani Bibelta on, paruntungan hinan pe bangku, harugian do in huhira halani Kristus. Menurut Paulus hinan, halak Heber ia, isunat ia, rajin ia mandalankon titah, hinsah ia laho mardakdak halak Karisten, ai ma gabe modal bani gabe jolma na pintor, janah ai ma na gabe modal bana laho manjalo harajaon ni Naibata. Ai ma konsep berpikir ni si Paulus. Tetapi dob konsi pajumpah, dob konsi mananda Jesus Kristus, ternyata sadar do si Paulus bahwa harugian do hape haganup bangku in. Bahkan bani ayat on, halani panandaion ni Paulus bani Kristus, Kristus, ianggapni ma masa laluni sadokah on tompoh-tompoh do haganup. Paboa lang hape halani titah, lang hape halani na isunat, lang hape halani halak Israel ia dapotan haluahon. Tapi halani idop ni uhur ni Tuhan Naibata do, ase pintor ia, ase maluah ia. On ma perubahan hidup na terjadi ibagas diri ni si Paulus. Jadi panandaionni pasal Kristus Jesus ai ma na mangubah hidup. Itandani Kristus arta na tang siharganan, ai ma na menyadarhon janah paubahkon diri. Paboa sadokah on tompoh-tompoh do hape, adong do hape arta na tang sibanggalan, ai ma idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus. Ronsi sonai do hita bani panorang on, bapa inang. Maningon sadar ma hape hita, bahwa haganup na adong in, harta habayakon, lang boi ai iunsagahkon dapotan haluahon ibagas Jesus Kristus. Seng homa halani bujurta mandalankon titah, seng ai na gabe jaminan dapotan haluahon. Tatapi halani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus. Halani ai, anggo itanda hita ise Jesus Kristus, ai ma na paubahkon goluhta. Anggo isadari hita do, Jesus ai ma arta na tang siharganan bani goluhta, pasti seng ra hita irahut arta na i dunia on. Anggo isadari hita do Jesus ai ma sipaluah bani goluhta on, seng ra hita manjalo haluahon na humbani dunia on. Anggo itanda hita bahwa Jesus sumber pertolongan bani goluhta on, seng ra hita mamindahi pertolongan-pertolongan na legan humbani kuasa-kuasa hagalapan na adong i dunia on. Halani ai, bapa inang, porlu do hita mananda Jesus Kristus. Mananda Jesus seng roh humbani pengetahuan-pengetahuan intelektual. Seng pitah marhitei fakta-fakta sejarah, tapi marhitei parjumpaanta secara pribadi pakon Jesus. Ai ma na mambahen panandaanta lambin roh bagas. Lambin itanda hita Jesus, lambin roh banggalni do holongta, ronsi semangatta na mangirikkon Tuhan Jesus in. Nai do sasintongni goluh pakon komitmen ni si Paulus, lambin itandani Jesus Kristus, lambin adong do sura ni uhurni, laho mangahapkon kuasa parpuhoon ni Jesus Kristus, lambin adong do komitmen bani, sarupa laho mangahapkon pelayanan Jesus ibagas goluhni. Janah na luar biasa, adong do sada komitmen humbani Paulus i tongah-tongah ni goluhni dobkonsi mananda Jesus. Nini bani ayat 13, "Huhalupahon do na i pudingku, huparayak na i lobeihu. Aku melupakan apa yang di belakangku dan mengejar apa yang ada di depan dan di hadapanku." Sada komitmen na luar biasa sebagai tanda Paulus mangirikkon Jesus, mananda Jesus. Paulus siap dengan segala resiko dan konsekuensi. Berarti maningon sirsir do ia manadingkon haganup na i pudini, halani na iirikkonni ibagas goluhni, ai ma Jesus Kristus. Sebagai tanda, sebagai buah, sebagai komitmen siirikkon Jesus, sirsir ma ia manadingkon haganup na i pudi, janah fokus ma ia hubani Tuhan Jesus Kristus. Ronsi sonai do hita haganup panorang on, bapa inang. sebagai tanda komitmen hita mangirikkon janah mananda Tuhan Jesus. Maningon sirsir ma hita manadingkon haganup na i pudinta. Sagala parlaho, sagala hasamboran, sagala domdom, sagala ringis ni uhur, sagala marah, harus itadingkon do ai, laho mamparayak idop ni uhur ni Naibata. Harus bersedia dengan segala konsekuensi na mangihutkon Jesus Kristus. Ase lang boi halak Kristen sidua jambar, bapa inang. Ketika memilih Tuhan, maningon Tuhan. Ulang sadari on martuhan, hape patar marhantu. Ai lang ciri-ciri dan bukan identitas Kristus. Tapi identitas Kristen ketika martuhan untuk selama-lamanya ikut Tuhan. Jadi lang berlaku sistem tobat, tobat tomat. Jadi tobat pitah hari Minggu, Senin, Sabtu, kumat, lang berlaku ai. Setiap hari, setiap saat, setiap menit, selalu mangirikkon mamparayak horja-horja na madear bani goluh. Janah lang pala mabiar hita bani goluh on. Age pe sirsir hita manadingkon i pudinta, tapi sirsir do Tuhan Naibata pasirsirhon idop ni uhur i lobeita, bani na sirsir mamparayak ai bani goluhta. Ase salangkah, sairama, satujuan ma hita bani goluhta on, laho mamparayak arta sibanggalan ai na ipasirsir Tuhan Jesus ibagas goluhta on. Amen. Tuhan Jesus memberkati.